Bienvenidos a Escuela Online de Salud. Continuamos con el estudio de los sonidos auscultatorios del corazón. En este audiovisual abordaremos los soplos que se detectan en pacientes pediátricos. Generalmente estos soplos se relacionan con defectos del tabique, tanto auricular como ventricular, así como por la persistencia del conducto arterioso y la tetralogía de Fallot. Si quieres aprenderlo, quédate aquí conmigo. La comunicación interauricular casi siempre se acompaña de un soplo sistólico con intensidad máxima en el segundo espacio intercostal izquierdo y de un segundo ruido desdoblado de forma fija, tanto en inspiración como en expiración, tal como puedes escuchar en este audio. El defecto del tabique interventricular corresponde a una abertura que permite la comunicación directa entre los dos ventrículos. Esta comunicación suele producirse generalmente en la porción membranosa del septo interventricular. Debido a una mayor presión fisiológica del ventrículo izquierdo, la sangre suele fluir de este al ventrículo derecho por este defecto de tabique. Esto genera un flujo turbulento que se ausculta como soplo holosistólico en el borde esternal izquierdo inferior. Pero si es muy intenso, también se puede auscultar por toda el área precordial, palpándose un frenito a lo largo de todo el borde esternal izquierdo, tal como se puede escuchar en este audio. En condiciones normales, el conducto arterioso se abre durante la vida fetal y se cierra poco después del nacimiento. Cuando el conducto permanece abierto, se presenta un flujo sanguíneo anormal con un sentido desde la aorta a la arteria pulmonar, básicamente por la diferencia significativa de presiones entre ambas arterias. Esto genera un soplo continuo que empieza en la sístole y se extiende durante toda la diástole. Su intensidad varía en relación al tamaño del conducto, siendo típico que el soplo alcance su máxima intensidad al final de la sístole, desvaneciéndose durante la diástole. Como habéis podido escuchar, se trata de un soplo continuo de cualidad áspera que presenta una superficie de auscultación amplia que va por todo el borde esternal izquierdo y los primeros espacios intercostales izquierdos, así como en el área mitral. En esta afección se combinan una estenosis pulmonar valvular o infundibular con una comunicación interventricular. En este caso, el cortocircuito, salvo en los casos muy leves, se hace de derecha a izquierda, pues dependiendo de la estenosis valvular, la presión ventricular derecha será mayor que la presión ventricular izquierda. De todas formas,
el soplo está producido más por el flujo sanguíneo que pasa por el área estenótica pulmonar que no por el del defecto de tabique ventricular. Y si la estenosis es severa, el soplo puede ser pequeño e incluso estar ausente, puesto que la mayor parte de la sangre circula a través del orificio interventricular. En la estenosis moderada, el soplo puede ser intenso, tal como podéis escuchar. Debido a que es más frecuente la estenosis infundibular, este soplo se ausculta mejor en el tercer o cuarto espacio intercostal izquierdo y suele ser más breve que el soplo de una estenosis valvular pulmonar única, pues la sangre del ventrículo derecho se deriva hacia el ventrículo izquierdo y la aorta a través de la comunicación interventricular. El segundo ruido se ausculta bien en el segundo espacio intercostal izquierdo y es de origen aórtico. Aquí tenemos la comparativa con un soplo de estenosis valvular pulmonar sin comunicación interventricular, donde el soplo es más prolongado y el segundo ruido no es tan evidente. Bien, en este audiovisual hemos visto cómo se identifican los soplos cardíacos en pacientes pediátricos. Hemos visto cuál es su mecanismo de producción, así como la calidad del soplo y su relación con los ruidos cardíacos. En el próximo audiovisual identificaremos los diferentes sonidos audibles durante la auscultación pulmonar. Si quieres aprenderlo, ya sabes, sígueme.